ma le tatou Samoa Radio Talaave i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. E na usufono malie lau susuga ia Mautotasi penā foi le tamaitai ia Matalena ma le pese matagofie na ia na ua tala atu ai foi le tatou tauafiafi ia ma le tatou loa pei i le aso nei le aso 4 lenei Iulai tausaga 2019 ia po o le aso tofi nei a matou nei i Samoa ia faapena foi ma Niu Sila ma Ausetalia ia a o Amerika ia o talitonu le latou aso lulu nei ia o le latou aso tolu nei. A lea ua tulai mai ua tonu lava le itula e 7 ia i matou nei Samoa. Ia, o le tulaga i ai le tau, matagofie le tau nei aso, e le timu i le la, ia ae paolo matagofie e toe malu. Ia, talitonu manuia uma le tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi, ia, o tatou polokalame masani lava nei o le tauafiafi ma le Lopei, ia le live sao atu lava i nei i Falelauniu i nofoaga o Tama Aulei, ia ma Teine Aulei. O le taimi nei, ia, lea ua mafaatasi ia ma le tausala o le afiafi i tamaitai o e ka manatua o Fresh, o Fresh, tamaitai o Fresh Murray, i le mafaatasi foi lenei itula i le afiafi i te toalua atu le tatou atunuu i le tatou polokalame nei o le tauafiafi ma le Lopei. Malo Fresh Murray, ia, e mai le vaai atu foi i lou fresh mai nei ia i le Aso Tofi. Matua o fai sina umi i le aso o le vaiaso. Ia, o le tu atu pe faatoa aso gafua nei lou fresh ma e fiafia mataataata. Faafetai mo le compliment. Ae fiafia lava le agaga e faatalofa atu Mister Lago, malo le fogafoga i lenei itula o le afiafi. Ia, i le afiafi nei o le Aso Tofi, ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua o lenei ua aulia mai le tausiusiuga o lenei vaiaso, ia, a o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua, ia, mo so maua nei ola vaivai, ia, e tautuaina ai pea lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, i lea afiafi ma lea afiafi e ala i le tatou polokalame lenei, Tauafiafi ma le Lopei. Malo le soifua, malo lava le faamalolosi i lenei aso. Na o le tulaga nei, ia talosia ia uma o lo o manuia uma le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, e talosia e leai se isi o gasegase, e leai se isi o maua i le mafatiaga foi lele o lo o la e fia ola ai foi i le sami, laueleele, le vanimonimo. A, ia afai o na e te i na tulaga, ia manatua ifo lau tatalo i latou na o lo o fia maua lava le ola. A, ia mo le, aua e toatele latou a matou faitau i lima, fai atu e fai mai, o a mea fai i mai, sau foi i, fai aisea, mai fia ola, mai fia ola. Ia masalo ai o Pei o se upu, pei o se upu ua sumalie foi lele lona faaaogaina. Ae ae a tuu i ai le fesao, pei e le manaia. Aua o la e ola. Faafetai mo le ola. A la e i totonu, a la e i totonu o le bank, ia po o le faletupe, po o le i totonu o se ofisa o se fale loan. A, i Faiga saoga la le fuaiupu a kama la. Me fia fei. Ua lea, masalo lea le talosaga se tupe, ia, Ioe, ia la ai foi talofa. ai talofa. Ia pla. A la fai atu, o me fai na le whana whare mai. Ia o le fia ola a, fai atu, ia no lau tala na sa fai ai. Ia ana te ola. Mai, kupe, e fia ola se kupe. E nongo minga la, ia a matua fai tātou, e sao lea tala a le isi tupe ua ua le foi se ola. E lo manatua ai loa le tala a le isi le isi alii na o le nuu tuaoi, e le o le matou nuu a le nuu tuaoi a. Ae ua le lava e sikama i le mea lea o le fai o gakala me o le ma loko leagaina ia i le manaia o lana atinae o maumaga a. Ke iloa, na iu lava na na alu alu lava fai mai loa lau tama lea fai atu, e e ke le ika i tala ia e fai. Fai mai o kia pula gaoi ia e fai lou maumaga. E fai mai tala lau tama o e gisi. Ke le kea ai. Leaga e pau lava lenei o le atunuu, o atunuu uma i le lalolagi, na sau le vaalele mai le lagi ave ai le ato o tamaoaiga ma, ma le oa. Ae pau lava lenei o le atunuu na aumai ai le ato lotoleaga ma le faitala. Sorry. Pau me. I lona uiga la, e oo mai lava la le oti, o le, o le tulaga o le natura. Oh. Ia, e le faapea o, e le faapea foi, e manatua a Mari, ia, e ia tagata e fai, e, na, e, e le o tagata uma. E le o tagata uma o le tatou atunuu e faia nā tulaga, e foi tagata o lo o faia nā tulaga, e tagata lelei, ma tagata e support ma lagolago. A, e a te iloa e matou nuu, matou a nuu. A, tusa matou nuu na fai mai ia isi vaega na o mai na pau ai le fai mai galuagi a le tamaloa. Me fai e aso ia feaveai mo ako vale. Ua sa foi ako vale aso la. Ia, A ua ngā ako e ave. Ma vale a komu. E le e le minisi e poto na vale a, ma ka ve va vale a. A, fealuai so la tamaloa ma ako vale. Ua fai mai la fapalasi ai. Ae ke ua alu alu tonu o Fagaloa, fapalasi tonu o matou nuu. Lea la mai nei o le valea. E leai o tai talatau lava, ia, ae pei o tulaga na i ai, ia, o le, o le ua, o le atunuu o lotoleaga ma le, ma le, ma le fai fua tala isi lea na pau i le, i le, i le nuu o oe, a. Leai, le se le matou o le nuu tuaoi. Oi, e faapena foi la matou. Tuaoi. I le tiu faasala o le matou nuu faapea. Sorry, la fai le ia. Me lo alu lau me me o o matou nuu le sa pau le atavale. Tusa la le pese o nuu o faatali, a o le nuu la o ko nuu o vale. Nuu foi le tafatafa foi la, ia so la, tafatafa, next door, next door, ah. Next door neighbor. E pei o le seliga, pei o le seliga fai atu ai, oi lo koulua ai. Mai, o lo koulua o si, o si kikiki o le matou nuu. E, e make next door, e make le aiga. O hoi fai mai next door ai le aiga. Tulutulu ai le aiga. Ai le aiga. Ia o manatua foi tatou a nofo faatasi aiga i la vaitaimi, ia e pe close a e aiga, ia ae fai mai lana tala, o le teineitiiti o le matou nuu, ia ae ma te next door foi atu a oi, ae ma te le aiga. Manaia foi ia le tulaga, ia ua Tausia e moe. Tausia e O le tele lava o afioaga i Samoa e le pei o atunuu mamao e neighbors e le aiga aua e eseese uma. A o i nei la, e sao ai lau faamatalaga. Aiga. E aiga. Ia a kou ia mamao, e aiga e mamao, mamao le gafa. E fai latou me fai me le Tala i totonu. E le fai tamaiti ni aiga. Ia a o le tulaga la i ai, ia o le tulaga la ua i ai tatou, afai ua alofa le isi i le isi, ua leai se isi e mafai ona toe faia lena mea. Upu o le alofa, se upu e ese le. Ae o le tulaga pei ona i ai, ia, e faamauina le agaga o le faafetai aua ana le senoa tatou kamupani ma pisinisi, ia e le mafai foi ona ma tilotilo atu, tou tagatagai ma silasila mai ia i maua nei i lenei afiafi. Ia, e momoli ai pea le agaga o le faafetai ma le faamalo i tatou kamupani a le Samoa Stationery and Books, po o le SAB, i ona lala eseese. Faatalofa atu ai le afioga ia Tofilaufiti Leaguai, ia aemaise o Asomua, ia ma le vaega. Malo lava le tauatai, malo faamalolosi i lenei itula o le afiafi. E le gata i lea, o le Cafe Laterano e le faagaloina ia le auaunaga faamalie loto a le faleaiga a le afioga i le faletua ia Lucia, ia aemaise o le afioga ia Amtuanai, Pulega ma le aufaigaluega, aua ne i galo afai ona e aumai au malo, ia asiasi ane le tatou Cafe Laterano autafa tonu lava o le tatou kamupani a le Fexco i ina i Taufusi. Ia, ona oo mai lea le tatou kamupani a le Fexco, ia, o lo o pisi lava si vaega lea, aua o latou lea o le isi silver sponsor o le tatou taligamalo taaloga a le Pasefika. Faatalofa atu ai i le afioga ia Mulipola Anarosa Mulioo, le afioga ia Mulioo Pio Mulioo, Pulega ma le aufaigaluega malo faamalolosi, ia, i tapenaga foi aua polokalame fai, ia, o lenei foi faamoemoe taua. Tatou omai ai i le tatou MS Rental, le afioga ia Alo, ia, le faletua ia Flo, faapea le Pulega ma le aufaigaluega, pisi asi vaega na ia latou vaega na ia latou taavale totogi, ae le gata i lea, o le latou faleaiga aua o lea ua faatumulia ia le atunuu ia tatou malo malaga mai, ia aua lava le faamoemoe e le toe tau faailo, ia e pei ona i ai taaloga a le Pasefika. Ia ona sau ai lea le tatou Skyview Villas i nai Tiapapata, ia le tatou faletalimalo faamanuia i loto lena. Ia faatalofa atu ai le faletua ia Madeline Fong, ia aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega, malo le faamalolosi, ia i tiute foi ma faiva, ia aua le taliga o tatou malo, ia mo te iloa i nisi o malo na e asiasi mai, ia ma afea i ina ona o le malu tele o le ea. Ia e le gata i lea, o nisi kamupani pisinisi ua le maua pe i ai se kamupani o pau o te au Mr. Gago. O le tatou Motoga. Moatoga Complex. Le tau mafaufau le afioga ia Sufali, ia aemaise o le Pulega ma le Aufaigaluega, ia malo lava le tauatai, malo lava le faamalolosi, ia i tiute fai ma faiva o lo o feagai ma outou, ia aemaise o lau uo Maovasa. Maovasa ai ma le afioga ia Masoe, ia ma le lagolagosua autu o tatou tala mai Samoa, ia le tatou Argo Group, aua ne i galo ia te oe le latou fale inisinia faamalie loto o le Arco Motor Mechanic i nai Vaitele, ae le gata i lea o le latou Arco Chemical e le toe tau faailo le tautua a le Arco Chemical i so o se ituaiga vailaau e mafai ona fesoasoani e fufulu ai so o se maota ma se laoa aemaise o ofisa, puipui mai ai a tatou masini faaonaponei, ia mai le satia i le seti. Ia, ae le gata i lea, aua ne i galo asiasi ane i le latou faleaiga lena i ina i Savalalo le Manai Restaurant, ia, e fiafia lava le Pulega ma le aufaigaluega faafeiloai lo outou ai taunuu atu e ala i a latou taumafa ese le matagofie. Ia, o nisi na o tatou kamupani pisinisi e pei ona galulue faatasi ina ia mafai ona tuuina atu pea tatou faasalalauga nei i le afiafi ma le afiafi e pei ona i le tatou polokalame nei tauafiafi ma le Loa Bay. Ina, malo lava le fogafoga o le tamaitai ia Mari, ia, tusa foi ma le faalauiloaina atu foi o tatou kamupani pisinisi na e pei ona tuu mai foi latou tauau aua le lagolagoina malosi o tatou polokalame i le aso ma le aso. Ia, lea ua tulai mo 10 minute a le itula e 7, ia, ae tele ia mea na tupu i lenei aso. Ia, e masalo e i ai se taimi ona e faafofoga mai lea i tatou news na o le a fofogaina atu e le tamaitai ia Marietta. Aua lava ne i alu ese, tumau mai pea i ina i le tatou YouTube channel, penā foi ma luga i le tatou website, le www.loabaytvradionews.com, penā foi ma luga i le tatou Simple Radio app, e te alu e download, Ia na e alu le search Samoa Radio Televise o ina e te maua mai tatou faasalalauga i le vatu i le taimi nei. Mari, o le a tau atu i le tulaga i le tatou tala o le tau. Manatua foi tatou tala o le tau le lagolago malosi e le Sky Villa ia ma le Sky Villa ma le United Airport. Ia ma le tatou The Venue, The Venue, le foi The Venue event, The Venue, Le faatino e faaipoipoga. The Wow Venue. The Wow Venue. The Wow Venue, ia latou ia le faaipoipoga ma aso fanau, ia le gata foi lea, ia o po o a lava mea po o se reunion foi a le aiga. Aemaise faaipoipoga, leaga e ese le manaia o le view foi pe a tilotilo mai lalo. Moni. Ia o se piece foi lele o se tala faasolopito foi na i lou soifua pe a fia o fai taimi na ou alu ai o me malu. Aso lou fia faaipoipo. O pea, I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. You wish what? I wish ia la o koe laitiiti foi lele o koe faaipoipo. I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. Ia na fai ala na mea na po na aso ato savali fai mai. I wish, I wish, I wish, I wish, I wish. Ia a Koe la o au lele ia alu ai. Yes. E fekau ia la ia. Fekau ile ia oe leaga o e mo'i foi ia le aumātua. Ia e manaia foi pe a toe fai se poipoga le aumātua latou. E vai foi koe me koe foi koe Faafou vow. Ia ani fai la anniversary foi lele ma koe fai la la mea nga o a e o vow tu ia po a ia koe a fai mai faamagalo mai au kusa i ngā la e tele toe fai ai te alofa atu ai pe a e pe mau oa ma mativa au i ngā la ke kangi ma pe magalo mai au i ou sese kele na fai ia pe ngā funga kangi mai le isi faamagalo ia. Tusa ai la tonu ai le toe savali ou vai se i tulou a le savali loa i ou a tuli vai. Ia e fai ia se o le tulaga o le tatou ipoga na le aumātua pe a fai aemaise a tatou ia le 50 agai i luga e femagaloai tusa i ngā e ulima ai ma Faamagalo faagalo. Faamagalo faagalo faatoese le isi le isi faatoese mai le isi le isi ia ma ma fai ai loa la ia le o le divorce. E le fai foi fa fai loa ma le ma le divorce. Ah. Sorry, no pese mo kua kasi. O te le ita pe e wha u u. O te le ita pe e tangi ma susu. Manaia pese na pa a le O le luitau. sina vaega o le vow. Oh. Sina vaega o le se luitau manaia faafetai atu le susuga ia Mautotasi ma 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 Matalena. O na pese matagofie ia mo outou ia le ika soo. A aua le toe ita oe pe fai mai te le toe ika, te le toe ita pe te pe ke alu a faatoa sau taeao. Ke le ke kengo ika. Ia pe te Kua ia e alu mo le wha. Pe te pe ke po me pe ke po le hala me fai. O te le taitai na witi kuma kua ala vai a sola ma sa i sa wo na ma o ma o ma la wo. Mo wo le ma ke o le whaangoi me la wo i la to ainga. Ah. Ia ai o la ku le o ko fai se kala foi le fa fa me kama. So a kao i o le mo mo sa wa kao. Ale o la ku anga pa me fai lo tolu. O le ka ke o ia ngo fa ku o ke se kao ni ma o le fai lo o a. A ma o te tonu fale fa mena kama i lo ko lua. Honey, le ma ke o ku malili le o ka falo ngo pese. Mr. Ngango ma ke o ma ka fa i vai o ke i o le fa mai o fingi. Honey, i se mea e kaukau mai fua. Alu oe. Alu oe ia. Pe ke sa alu vai aso lea. Honey, alu oe ka fau. I fai fi ma vai o kama. A vai o saua, o saua fusi lau kama le si ku nga fusi nga. Fai lau kala fai amuia oe. Amuia oe. Amuia oe te mauma. Amuia oe te mauma. Wa o si ka mai ma futa. Oe o le champ. Nei no po ama ia lau kama le mo ko ha ave. Kusa wa pasi mo se lau pasenge trust. Ke i fa me fi mai alu. Ani pule o ia ke me ke sa. Ke iloa. Ke iloa. You know pe a polonga le mafaufau. I masalosaloga ma a. Ia lena la tina. O sili atu ia le ignore ma le ko. Than to foi lele mafaufau polonga ai pea ma ke ia ua alu ai le kino ma a. O te whare ngā fua tina. Nei, le uiga lau tala. O tina ia ma le o tina tonu ana tonu follow mai tina. Amai loa. Tina lelei. Tina lelei na e trusting ngā lava i whamera so. Weke loa ma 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 loa. E lei uma le pō. Whamai to walu fale. Whakosia mai. Ah. Se e vaai ia le udoa ro ngā. Ia vaai la iai. Ah, e le ua koe foi ai e toe foi lava le i son tolu. Le kala le fai. Le kala le fai mai. Tusa e fai mai. Se e e e o ka o alu ai le la o koe foi. Ko koe foi si vai aso le. Ni vai aso, uma le vai aso ngā. Oi ka. Ko sa le speak ia la e o le loko ia lau fiafia. Ae i le ua talatalanoa ai foi a ua oo mai foi i le tala o le tau a pe a fofoga i le tala o le tau ia ona talatalanoa ai laia i le maoae foi o le tulaga o lea ua tapena ai le tatou ofisa o pulega o tagata tafafao maimoa mai fafo. Ia le afioga ia Faamatuainu ia ma le afioga ia Sua ia ma le vaega. A ia ae se i maea le tatou tala o le tau pei ona lagolagoina e le Skyview Villas ia ma le tatou vaega na le Well Venue. Well Venue, ia. Ia ona tuuina atu lea o se sina faamatalaga foi ia i le vaega ua oo i ai polokalame faalauiloa a le tatou Ofisa o Turisi. Ia la konga le kope atu tau tau in atu le ia Mari ia na te faamatala atu tulaga lea. Lea ua tulai mai 16 minute o tea i le itula e 7 i nei i Samoa. A le aso nei o le aso 4, aso 4 o Iulai i le tausaga 2019 i le aso tofi nei a matou. A le vaavaai atu e 28 degree le malulu o le ea taimi nei o lea ua puaoa matou o lea ua pogisa. A o le aso po atoa nei e 25 degree le malulu o le ea, ia a mafai sina tau manaia le malulu. A na e oso foi nai fai nai mea nga o pei a foi ngā mea fai kili i se taimi la nei le po i le taimi lata vave vave se taimi early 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 in tonight. O le aso taeao ia lele fai mai e timu e fefe ka alofa e timu 30 degree le vevela o le ea le aso taeao. A le fai mai a couple of afternoon shower i nai timu o taeao e kausia ia e timu e timu isi vaega foi le lo Samoa ai le timu me le le la fa le le sauni ne tue tatou fai tatou taaloga. A ia ma le aso Toonai ia lele vaavaai mai 3 tusa le vevela o le aso Toonai ma le vevela o le aso aso taeao. Ae 30 degree le vevela ia ae e na foi lava atu nai tau timu la me le kau whaingoa le timu la a few afternoon shower. Faasolosolo atu pea si koko atu pea le vai le aso Sa pe a tulaga i le aso Sa le tala i tatou taaloga. Ia le aso Sa ia lele fea le aso Sa le aso Sa lele ua sau timu fe sole 30 degree a pasi le AM shower o tu e timu le aso Sa aso Gafua e timu fe sole ngao ki munga me le vai atu ai. Ia a sau ai la ia le aso Lulu aso Lua ia e timu foi aso Lulu e timu. Ia na tulaga lea e tatou tautau i kalusia ia O le vaaiga lea pei ona i ai le tala o le tau na fogaina e Mr Gago. O le vaaiga lea pei ona i ai le aso nei, o le faataitaiga lea le aso nei lea na matuai timu lava ma loulouga le taeao. Ua oo mai loa le aoauli, ua vaaia mata o le la. O ata na o taulei o te iloa, e faapena lava le aga atu i le faaiuga o le vaiaso, aemaise o le polokalame i le talaina aloaia o taaloga. O le a faapena le tau, a, ae o le fautuaga e pei ona tuuina atu, ia tautuana o le fesuisuia'i le tau, e vave lava ona pesia ai foi i le tele o faamai pipisi ia lenei foi vaitau. Era tulaga le tau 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 ma tu whaina uina mai tau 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 ia ono lagolago malosi mai o se tatou Sky Villa View Villa pēnā foi ma le tatou The Well Venue fesootai le tatou company nā po o le tatou E i ai le latou upega tafailagi ia ma le Facebook page. Asiasi ane i ai, faatonu i ai se lou aso pe a faapea o na e sue se mea e toso ai le veli. Ia, o le manaia ia o i ina i le Skyview Villas i nai tiapapata, le malu o le ea, pei lava o la e te faaipoipo i Niu Sila, a, i le manaia o le malu o le. A taimi, la atu atu tamaitai Marieta, ia na te faailaulou mai foi i tulaga i tatou turisi na, e latou faafiaga na fai i taimi o tatou taaloga. A. Faafetai ia o le tulaga na e logologo atu ai foi i le mamalu o le atunuu, aemaise lava i tatou o lea ua toai taunuu i nei. Ia manatua a faapea e leai sau se polokalame e faapea ona e tafao ai i le amata atu i le Aso Gafua o le vaiaso fou, ia o lea ua tuufaatasia e le tatou Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia le Afioga ia Faamatuaino aemaise o Sua Hazard Ieremia, ia ma le Pulega ma le Aufaigaluega, ia nisi foi o faafiafiaga ia mai ia tatou tagata pepese lauiloa ma nisi o faafiafia ia e faasolo atu ai lava le lua vaiaso o tatou taaloga e faia ai i o i le Ofisa o Tourist po o E fai i luma o le fale o le Malo. Luma fale o le Malo a la le kioa la la ua fai le stage mautu. O le stage na ou te iloa ai le toe aveesea la ua welo. A o ina la le la faatino ai. Manaia e matamata-fua ai ma avatu ai i ou aiga, ia aemaise o e malaga mai fafo, e maimoa ai foi i tatou faafiafiaga, ia, mai le, pei ona tuufaatasia e le tatou Ofisa o Turisi. Momoli ai le agaga o le faafetai a Faamatuainu, ia aemaise o Sua ma le vaega, ia, i le lagalaga i vaega nei, ina ia faatosina mai pea le tele o tagata tafafao maimoa mai fafo, aua o le mea mautinoa Mister Gago, o le a toatele ai latou mai fafo o le a fiafia e o e tulituli a tatou faafiafiaga ia i afiafi taitasi. Ia e pei ona o le a faafiafiaina ai a tatou tagata pepese, ia ma nisi au siva. Ia, au faaili, e le gata i le au siva, pena foi le au pepese, ia ma le au faifaleitu. Faifaleitu ma. Ae faatalofa atu ai Enrico Mago le mafuta mai, faamalo le galulue i lenei aso, faamanuia tele atu lenei afiafi matagofie polokalame. Take it easy, Mr. Wish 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 Wish. Mele Wish Wish. Take care you wish. God bless bro. Follow your leader. Oi, na nei te. I wish, I wish, I wish, I wish. Ka ko inga mai. I wish, I wish, I wish, I wish. A te mele ko koe kasi ta pese. Si tau vai foi le tatou faatalofa le gata leo nisi na tatou faasilaga. Foi mai e faafofoga loa i tatou news. Ia mai ia uma tu uma news. Tali mai. Ah. E uma news ia no foi mai foi le matalanoa i news ma issue o nei po. A te mele a ko ta pese le mai le pese le ale nato nato para fe mai e mafaufauga le po. Woohoo! Po mafaufauga le po la. Feel like. Pese le ia e ia o te mina o e se vale atu mai sau i kofe koko. Ia po le a lava le tau mafutaga na e Puagaki. Te lau steak na tau sami. Nato Palace ma nato pese lea mafaufauga le po. Ina ua tula mita taimi 21 minute ale tula 7. Se tasi lava mo ua leva a o nofonofo i luga o le matafaga. Faasolo ou mafaufauga ia oe na pele i le tamafutaga. Ua soa e mo le masina, ua talai o le saluaila. Maligi ai o le matafai mai ua ou vaai atu i ou foliga. Na utule i luga masavai pe moni pele e ai lo'u ia vaai. Ua ou loto ifo i le loloto le moana iga o le sami se tali mai. O talafoia o au le lagi ma peau o le ofo mai. Faaseseina ou mafaufau ua pele e ai lo'u nei fia vaai. O mafaufauga o le po e mafai lava ona mou ese. Pe a taoto atu i tofaga e ono amo oe lau pele. Tafia pusi mau ia oe maopoopo faamavae. O mafaufauga o le po e moʻiʻini ai le mavae. Ua pei o se ata tifaga o mafaufau i le po masina. Mafati mai o galu ma toe mou atu ua goto ifo o le masina. Le loko faavalea ia oe, ua le mafai ai ke o saka. Taoto mai ai ai tofaga o le po se i o fusi mai ia oe. Se mea lava a faigata o mafutaga ua mafanafana. Ua ulu tinoina i le alofa moni ae toe valavala. Ua galo unaunau atu ia oe ua leai sou faamoemoe. Sogi tasi mai te le ituina afe sa o loto ai lou loto. O mafaufauga o le po e mafai lava ona mou ese. Pe a taoto atu i tofaga e ono ama oe lau pele. Tafia pusi mau ia oe maopoopo faamavae. O mafaufauga o le po e moʻiʻini ai le mavae. O mafaufauga, o mafaufauga o le po e mafai lava ona mou. moʻiʻi ai le mavale. O mafaufauga o le poe moʻiʻi ai le mavale. Do you sound take Sam This as your lawfully wedded wife remix. to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully wedded husband, care for in goodness and health? I do. The power is now vested in me to pronounce you husband and wife. Sam, you may now kiss the bride. You know our love was meant to be. Hi. Tali, tamalu. Hello. O tali. Ele, ai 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 so au. Sam. Sam, but I love you. Do you, Sam, take Sam This as your lawfully wedded wife remix. to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, se auaunaga faapitoa sili ona lelei mo lou sa, lea ua na o le $184, siaki ai taavale laiti e oo i Vans ma Hilux e mafai ona matou suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi, siaki uma taofi o luma ma tua, faapea lola ma pau o lau taavale, siaki uma foi totoga ma vaega atoa i lalo o lou sa, ona matou faailoa atu lea o vaega o lo o manaomia e lou sa mo lou nofo silafia. E i ai foi la matou auaunaga faapitoa mo pamu kiso, pamu penisini ma injectors. Afio mai nei loa pe valaau mai i le 61946 po o le 777 1764. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Do you, Sam, take Sam? lava le agaga e toe faatalofa atu i lenei itula le afiafi, toe taliu mai o le tatou polokalame lenei o le tauafiafi ma le Loa Bay. Ia, e usi mai e faafofoga se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa, ia e pei ona auina atu ona o le agalelei mai a le tatou company o le Arco Group, ia, po o le Arco Motor Mechanic ma le Arco Chemical i Vaitele. E tomo atu a tatou tala o le taeao nei lea na lauina ai le faaiuga aloaia a le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo ia Leota Raymond Schuster i le mataupu faasaga i faafeagaiga e toa 20 a le Ekalesia EFKS e pei ona faatautai ai i le amataga o lenei vaiaso seia oo mai i le taeao analeila. E pei ona faalua atu i a tatou tala mai Samoa i le po anapo, o le aso ananafi lea na fai ai finauga a loia o itu uma e lua, lea na finau ai le loia a le itu o faafeagaiga ia Alex Sua e le tali faafeagaiga i lenei mataupu pe answer to no case ona e fai si vaivai o mau e pei ona tuuina mai e le itu a le Matagaluega o Tupe Maua. I le faaiuga a le Afioga ia Leota na ia faaleaogaina uma ai moliaga tailua faasaga i faafeagaiga nei a le Ekalesia EFKS e pei ona uluai molia e toa 20 e pei ona molia ma faila e le Matagaluega o Lafoga. Ua mafua lenei faaiuga a le Afioga ia Leota ona ua faaalia ua le mafai e le itu a le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua ona tuuina atu ni mau maumaututu e tatau ai ona totogi lafoga a faifeau tausinuu i alofa o lo o maua mai tagata lotu o Ekalesia o lo o galulue ai. I fafo o le potu faamasino o le taeao analeila na saunoa ai le susuga i le alii loia o lo o tulai mo nei faafeagaiga ia Sua e faaalia e faapea, o lea ua taliaina le faamasinoga le talosaga na tuuina atu e le atoatoa ni mau e faamaonia ai o faifeau o lo o molia o faifeau tausinuu e tatau ona totogi a latou lafoga. Na saunoa Sua, o le vaega lena o le latou talosaga lea ua talia e le faamasinoga ona e le o lava mau na tuuina atu mai aso e lua e le Matagaluega o Tupe Maua e ala i le iloiloga sa faia. I lenei la faaiuga na faaalia ai e Sua o se itu lelei tele lea mo isi faifeau e toa-19 lea e le i valaauina a latou mataupu o le Ekalesia ia Aukuso i moliaga lava nei e tailua e pei ona failaina e le itu a le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua. Ina ua fesiligia Sua pe o lona uiga la o le faaiuga lenei a le Faamasinoga o le a le totogiina ai lafoga a faafeagaiga nei e toa 20, ae tali Sua, o tagata Samoa lava ia o le foai e ave ma le faifeau o se alofa ae le faapea o se tupe maua. O lona uiga o le faaiuga lava lea ua i ai. Saunoa Sua o le tele lava o le vaega o lana finauga o le faamanatu le natura lea o le tagata Samoa Kerisiano o le loto foai ma e ave ma le loto malie mo faifeau ae peitai i le faaupuga o le Tulafono o Lafoga o lo o faapea mai o tupe maua ae le o ni tupe maua pe ni totogi o nai faifeau o lo o maua i seleni nei ae o foai o lo o fai meaalofa ai tagata lotu. Faaalia e Sua e faafetai ai pea le Atua e ala i Lana fesoasoani ua iu manuia ai lenei faamoemoe ona e le o se mataupu e faigofie i le aafia ai o faafeagaiga nei a le Ekalesia EFKS. O Alex Sua lea na tulai e finauina lenei mataupu faasaga i nei faifeau, ae o le susuga i alii loia ia Dominic Talouni ma Alesana Tumua lea na tulai mo le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua. I nisi o tala o se seminar taua sa mafai ona faatautai e le potufono a le kamupani a le Samoa Stationery and Books po o le SAB e faamanino ai le taua o le uunaia o le puipuiga o le siosiomaga mai otaota o masini eseese faaonaponei lea e mafai ona toe faaaogaina pe recycle. O lenei faamoemoe taua na tuufaatasia e le kamupani a le SAB aemaise o le galulue faatasi ai ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga po o le MNRE. Ae le gata i lea o le Faalapotopotoga a le Samoa Recyclers and Waste Management Association atoa ai ma le Faalapotopotoga Faava-o-Malo Tau Galuega po o le International Labour Organisation. O nei taumafaiga na saunoa ai le Afioga ia Tofi Laufiti Leaguai o le Tamaitai Pule o le SAB, o le fia tutū faatasi ma paaga ma tagata taitasi ina ia faaitiitia le otaota o masini nei faaonaponei e ono faaleagaina ai le siosiomaga matagofie o Samoa. O le tele o folasaga o lenei semina i le aso, i le aso, e mai le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, o le ILO, aemaise o faalapotopotoga o lo o mafai ona galulue e toe faaaogaina otaota nei e pei ona taua e faaaogaina mo nisi fuafuaga aoga i lo le tiaiina e tele sona aafiaga mo le siosiomaga o le atunuu. O nei taumafaiga e pei ona saunoa ai Tofilau e le o i ai ma se seleni a le SAB o maua mai ai, e pei ona maua i nisi o tusitusiga i nusipepa, ae o le agaga fia fesoasoani mo Samoa ia maua se siosiomaga saogalemu ma mamā lea ua mafua ai ona lalamua le SAB i lenei fuafuaga taua. A o faaauau ai pea polokalame faamalosiau a le Faalapotopotoga o le Toomaga mo e Puapuagatia po o le Samoa Victim Support Group, e uunaia ai pea tinā ma tamaitai nofo tane ina ia faaaogaina a latou taleni e ala i so o se ituaiga mea taulima e mafai ona o latou gaosia i o latou lava lima e tausia ai o latou aiga. Ua maua ai se tala fiafia i se tasi o nofo tane pito talavou e suafa ia Taua Kose, e 25 tausaga le matua, lea o le a malaga mo Hauaʻi ina ua filifilia e avea ma se tasi o sui o tinā ma tamaitai e toa-17 mai le atu Asia ma le Pasefika atoa. O lenei seminā taua o le a faatautai e le aso 7 agai i le aso 20 o le masina lenei o Iulai, lea na filifilia mai ai Taua ona o le manuia o lona soifua e ala i lona faaaogaina tatau o lana taleni o se tinā talavou faimea taulima e tausia ai lona aiga, ma o ia lea o lo o faamoemoe ai le latou aiga i le itu tau seleni i le taimi nei. O lenei seminā o le a mafai ona uunaia ai i latou nei e toa-17 e aofia ai ma Taua i auala e mafai ona avea ai ma taitai i so o se faalapotopotoga o lo o auai ia avea o ni fesoasoani sili mo o latou aiga. O se avanoa lea ua faamatalaina e Taua e faafetai ai le Toomaga mo e Puapuagatia ona o le lagalaga i mea lelei ina ia uunaia pea taleni o tinā nofo tane e avea ma faataitaiga lelei i totonu o o latou aiga, aemaise o lenei seminā taua o le a auai atu i ai, o le a maua ai se isi ona tomai fou, aua lava le uunaia o taleni ua foai mai e le Atua mo ia. O le tamaitai ia Taua o ia lea na amatalia le fausiaina o ato ma isi mea taulima e faaaogaina ai pepa coffee mix, ma o se isi foi vaega taua lea na saunoa ai Taua, o le uunaia o le faaitiitia o lapisi pepa e pei ona lalamua ai nei le Malo e taumafai ai i lenei vaitau. O le tautala mulimuli o le vaiaso ua mavae lea na mafai ona faafetai ai e nisi o Ekalesia aemaise o aoga i le motu tele i Salafai i le avanoa ua mafai ona faafofoga ma feiloai ai le tamaitai talavou o Leilua Lino mai le Toomaga mo e Puapuagatia lea na faatoa foi mai lana malaga i Lonetona e tauaaoina mai sana faailoga tauoloa mai Malo Taupulega ma feiloai atu ai i le aiga tupu i Peretania ia Pelenise Harry ma le aiga. O lenei faaeaea ua maua e Leilua ua atili ai ona toa lona loto e faasoa i nisi o Ekalesia e pei o le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua i Maota, o le Aoga Tulaga Lua Faga, ma nisi o Ekalesia i afioaga e pei o Tafua, Satupaitea, Vailoa Palauli ma Maota. Lea na maua ai le avanoa mo le tamaitai talavou lenei o Leilua e faasoa ai le suiga o lona olaga ma le alofa o le Atua e tauala atu i le toomaga ua laveaina mai ai lona ola mai sauaga mataga na faia i ai e lona tamā moni i le faatoa 9 ona tausaga. O lenei polokalame faapitoa o lo o faatupeina e le UNICEF aua lava le fesoasoani mo fanau o lo o mafatia i so o se ituaiga sauaga i totonu o Samoa. O lenei foi avanoa na mafai ona faafofoga ai le toatele o Ekalesia aemaise o nisi o aoga i Puleono i ituaiga sauaga ogaoga o lo o aafia ai pea le toatele o fanau teine a Samoa ma galuega o lo o taumafaia i ai le toomaga ina ia puipuia mai le lave ma laveaina mai nei soliga Tulafono ua sasao faaafi i lenei vaitau. Faafofogaaga si o tatou atunuu aemaise o tatou paaga faafogafoga, se taumafaiga na e ala i se otootoga o tatou tala fou e pei ona i ai foi nisi o mea ua tutupu i lenei aso ma le agai atu i le lumanai, ia, e pei ona tuuina atu ia i lenei foi itula o le afiafi, ae toe avatu ai le faamalo ma le faafetai le mafuta mai ia i le tatou polokalame lenei o le tauafiafi ma le Loa Bay. Ia pei ona i ai le tatou tala muamua lena pei ona tuuina atu, ou te iloa e toatele i latou o lea e talitali mai ai i sina auiliiliga, ia e pei ona tuuina atu ua faamanuiaina i faifeau e 20 a le Ekalesia EFKS lea na uluai molia i moliaga tailua o le le mafai ona totogiina o lafoga ma le le resitalaina o suafa i totogi lafoga. Ia o nisi na o vaega e pei ona ou taumafai e otooto atu, ia ua lava lou silafia o nisi o mea o tutupu. Ae o le taimi nei o le a toe tuuina atu i ni a tatou faasalalauga faapisinisi toe tali mai, ia ona matou faatasi atu foi lea e faamaea le tatou polokalame o le tauafiafi ma le Lobe. do so take Sam as your lawfully wedded wife, to love and to hold, to care for in goodness and health, sickness and trouble? I do. Do you, Sam, take Sam as your lawfully wedded husband, care for in goodness and health? I do. The power is now vested in me to pronounce you husband and wife. Son, you may now kiss the bride. You know our love was meant to be. Hi. Tali, Samalu. Hello. Oi, Tali. Ele, ai, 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 so, au. Sam, Sam, but I love you. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagaʻi ma le nofoaga tuai o le Yasaki, se auaunaga faapitoa sili ona lelei mo lou sa, lea ua na o le $184, siaki ai taavale laiti e oo i Vans ma Hilux e mafai ona matou suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi, siaki uma taofi o luma ma tua, faapea lola ma pau o lau taavale, siaki uma foi totoga ma vaega atoa i lalo o lou sa, ona matou faailoa atu lea o vaega o lo o manaomia e lou sa mo lou nofo silafia. E i ai foi la matou auaunaga faapitoa mo pamu kiso, pamu penisini ma injectors. Afio mai nei loa pe valaau mai i le 61946 po o le 777 1764. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Tatou a fasalapapisilisina e pei ona e faafofoga mai ai, ia e faavae atu ai foi ia tatou news na le sa fofoga atu e tamaitai a Marieta i Laliu matagofie tatou news na e lama le tatou ad ma jo na iso le uso au sorry a e tuliga Sam Samsung a le te tatou ad na le Sam ia na sa su atu ai le ia ia Sam oi Koe soe whaarua ko te tiro atu a. Le ai so. So le uso au so. Ia na pe malie foi le tatou ad na ma le tatou Samsung ia a ona pau lava na le fale te mo le Samsung. A o se. Moni, o le distributor lea o le tatou oloa uma tau Samsung electronic, mea kau electronic, telefoni o masini kamea o vaega uma na o TV, ia e te maua uma i le tatou company le Sam. A o le itu e sili ona lelei ai le Sam, e i ai lava ma latou inisinia faapitoa o tagata e lipeaina oloa nei. Faataitaiga a leaga pe faaletonu, ia e mafai ona e toe alu e fai mai lava i le vaiaso latou e maua ai lava. A, o nisi na o auaunaga a le SAB e o lea lava e tulituli e tagata, ia ona o le tulaga e pei ona i ai le latou tautua na. Ae feoloolo nai tatou paaga lea e fia faatalofa atu i ai, le mafuta mai, ia amata mai luga le tamaloa Engeliko, Engeliko Mago, sau ai ia Pola Asuao, malo lava le mafuta mai, faafetai le avea pea lo pei mau paaga, Mack Truck, kama Mack Truck, Ke le iloa le a Mack Truck po o la i Pago po o la ua i Amerika. Ah. Faatalofa atu Mack Truck i lenei itula o le afiafi, i o le uso ia Alisa Hakai. Fai mai Alisa o le vaiaso lenei o le a mafuta mai Aukilani. She will be on holiday. Ia, manuia faiga malologa Alisa mai galuega. Le gata i lea, Ausage Laa, ia, malo foi le tautua i lenei aso, aemaise o George Pata, o Nick Manu, ia, ma i latou uma na e pei ona mafuta mai. Ia, faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lo o feagai ai ma outou, ia, i lenei foi vaitau. Ia, na, o nisi na o lo o mafuta mai, momoli atu ai le faafetai i latou, e le ga, e le mafai foi ona faagaloina i latou na o lo o mafuta mai luga o le tatou website, le, ia, le tatou website o le tatou alaleo, le www.loapaytvradionews.com, pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app. Na te alu e download Simple Radio app, ia na faafofoga mai lea i luga le tatou Samoa Radio Talaave. A e momoli atu le faafetai i le tatou ako, e pei o latou ia e le lagolagomai malosi le tatou news ia pei ona fofogaina atu e le tamaitai Amanieta, le latou telefoni lena o le 23941, 23941, ia pe a fai ona atu fuafua e a foi a i sau chemicals e faatau, ia e fulu ai lou fale, po o a lava ituaiga mea fulu, pe a foi ma latou fale inisinia, pe a foi ma latou manai, a tatou. Mai lau kama o Paula fau au saunoa lau Mai lau kama o Vaovasa. Mai o Vailaau ia mo ia latou. A faapea e tele e le o maua ia latou, lona uiga e te le manaomia i gafua. A. Tusa la na o vailaau ae manaomia i fale o maota ma laoa aemaise ofisa, le maua i le ato chemical. E te talitonu pe a e afio ai le latou factory o i Vaitele, faafesagai tonu lava ma le ofisa o le Yasaki tuai sa i ai ia i nai autafa mai o le pipea. Ia e fiafia lava le aufaigaluega, ese le laufofoga fiafia o lenei aufaigaluega. A, taimi uma o le aso, ia, faatalofa atu ai i le Afioga ia Masoe, o Vaovasa, ia aemaise le Tamaitai ia Miri ma le Pulega ma le aufaigaluega. Malo le tauatai, malo le faamalolosi. Ia aemaise lava le latou Manai Restaurant. O au lava ia o le ao ke miki i le Manai, loku ke alu ai ia kae alu Manai. Oh. Ke lua o ma le, ma, ma lale latou. Ave, Malele. Ave i ai lele. Aua ou te iloa ia e fiafia ai o ia i e taumafa ai. E le gata la i ina i le Manai, le gata ina e taumafa ai ia i le meaai faletino, e faapena foi meaai faleagaga, e ala lea i pesepesega foi lele a le latou musika na e sau, mo pese faleagaga. A, na la e manaia. E te uma, e uma na e tauvesi ma le Manai, ua matua e faamanuiaina foi lele na le gata i meaai faletino, a o meaai faleagaga foi. Na. Ua manaia tele. Aua o le upu lea o le manaia o lau faleagaga, meaai faaleagaga. Ia e fa, sole fai mai lau kama o Nick e whamakala atu le kala le koiinga le fefe le kimu puli fai kikili. Lau kama o Nick Manu. Nick Manu, e mana Le mafuta mai fai mai. Mr Gago faamolemole faamatala mai le tala le toeaina le fefe le timu ma le fai timu. Ke le iloa. Le po ki ko. Le iloa po ina e fefe ai, na pau tagata toeaina e fefe foi lele e ofoofo kekele lea ou te iloa. Ia ma le toeaina foi lele e fefe ia pei ona alu, e toatele o tatou aemaise lava ia, le isi aso na ou alu ou te lotu i o i i le isi ekalesia na, ae manatua la, o le taeao, oko se timu, a, ae oo i le afiafi, lolotu uma atu loa nai toeaiina ma nai loomatutua foi lele ua la faatoa ua le isi timu ua manaia le la, a, ia ae fai mai loa le faifeau, ou te le iloa le tatou ekalesia pe liu suavai pe a timu, ua leai ma nisi lotu taeao, a la e nofo atu nai toeaiina ma nai loomatutua. Ke le iloa le tatou nuu pe liu suavai. Ia lea ua vaai atu ia fefefe uma i le lotu taeao. Ia ia ona i te ua liu suavai se lomatua ma se toeaina vale nofo ai toeaina tolu vale ifo ifo a. Ia e po o le tala lena i le toeaina na e fefe i le suavai na e fai mai. Ae mo le ia faamanatu atu tatou Western Union e loto lala na le Tuanai Mato. A pe a fai na fuafua e tala sau tupe. E te le tau alu fua i le latou ofisa e pei O le a i ai a latou tautua i so o se vaega o taaloga, seivagana ai o i kolisi, e la a leai se tatou lala i o i le kolisi. E i ai, Samoa College O le la fai ai. E Samoa College, Tuanai Mato, e fai o i Salelologa i le tatou falefusi. Le vaega le la faatino Ma le Apia Park. Ma le Apia Park. E i ai le vaega na saunoa le Afioga ia Mulipola o le a leai se latou auaunaga i ina, ona o le a fai tilotilo i a latou foi uso o le galuega, a, e i ai tagata e faia le auaunaga lea, le a i ai pei o le Apia Park. Ne i te i ua, ae se i toe confirm mai. Ae o vaega na, ua, o le, o le tala fiafia lena, ia, o le a i ai le auaunaga a le tatou Fexco i vaega uma o le a faatino ai tatou taaloga, ia, e pei ona faamautu mai e le Pulega ma le Aufaigaluega. E fai le auaunaga a le tatou alaleo, le aumai o tupe o alu le faaliliu mai. Tusa loa te i ai ina, ae aumai tou O e la le faaliliu oa. O le faaliliu mai o tau le avatu le afa ia oe. Ae kuli. Ia la tatou o i tatou news. Ia pei ona ia manatua e uma loa tatou news ona atu loa review po o le a tulaga i ai. Ia o le tulaga lea ua faasolofua ai o faifeau e 20 a. Ia ona o le mafuaaga lava ua ala ai ona tupu na mea, o le le o lelei o le o le o leoleo ave lelei tusi samania o faifeau. Ha, e manatua i fuiga fai e nai ia nai ia vaega ia toalua nai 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 a foi loia ia toalua a le a le a le revenue a. Pei o le o le vaega lea e ao ona toe sosoo atu, a o le tatou mataupu e le o involve ai leoleo. O le tatou mataupu ia o le finauga a le va o faifeau ma le Matagaluega o Tupe Maua, ia e faaaogaina pea a latou officers po o tagata faigaluega, tagata ofisa. O i ina la le vala lena lea na matauina pei ona ou talanoa atu i le po anapo i tatou tala fou. Na vaaia lava le le matuai tuuifesili mai le afioga ia Leota Raymond Schuster ia alii loia na e toalua ia Dominic ma Alessandra. Ia po o le a le le ituaiga reliable o latou sources po o le ituaiga faatuatuaina e mafai ai e le Faamasinoga ona faaauau le hearing lea po o le iloiloga lea pe a faapea la e fai mai latou na mafua ona maua mai suafa o faifeau nei o sources. O le vaega lena na tulituli aupua e le Afioga ia Leota ia ma le vaega lea e le o mafai e maua le itu a le Matagaluega o Tupe Maua ona prove o faifeau tausinuu ia e tatau lava ona totogi a latou tax i lalo o le Tulafono, a ua vaivai ai la le finau, ia lea la ua solofua ai ua faaleaogaina moliaga tailua, ia e pei ona ia o se taeao uiga ese agalela, ia i le fiafia ma le loimata o le o le fiafia ona ua ua le toe po ma le ua faatasina nai faafeagaiga i luma o le Faamasinoga, ia e le faatasi le faalua pe faatulima ai lea ona apia, ia a lea ua tali mai le Atua ia i le faaiuga e pei ona aumaia e Leota i lenei aso e pei ona saunoa ai le susuga i le alii loia ia Alex. Ia o e faafetaia lava le Atua e lagona ai lona loto maualalo ia ona o le auaunaga ia aemaise o le o le e le faigofie lona tulai mai e tauave ia le itu o faafeagaiga ia pei ona upuia ai foi nai ia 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 le tele o tusitusiga ia a lea ua mafanafana lona loto o lea ua manuia ia le first lot lea e 20. Lea la e toe o le 19 mulimuli lea e faatalitali ai ia Aukuso. Ia manatua ia e manatua le 20 lea, a o le isi vaega lea la e sau nei i tua, ia ina la ou te iloa la involve loa leoleo. O lea la o loa leoleo ave latou tusi samania, ia ma toe o atu loa. I le fuaga i luga o le system o le MNO, o le MOR, le Matagaluega o Tupe Maua. I le tusa o le vaega sa fai, sa fai latou tulaga foi lele i le va fealoai. Sa fai i le va fealoai foi lele i le manao i mau leoleo. Ia ona o le mafaufau foi lele i o mea o faifeau, i le manaia latou o le tusamania. A tulaga lea ua faalogo ai, lea ua, o le tala lea ua faalogo ai, o lea la involve loa ia le ofisa o le loia sili. O lea la manatua na tuu atu ai loia ia toalua, ia e masalo e fai foi sina vaivai o le loia ia toalua. A lea la ua faalogo mai lea la involve loa ia loia sili i nisi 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 vaega lea so. Mulimuli mai. Ia, nisi vaega la mulimuli mai. Ia ma ave loa lea tusamania e leoleo. Lea la involve ma leoleo. A, o le mea lea lea fai mai le faamasino e le o e le o te le o talia ko ngā sources ia o aku o le faifeau la faalogo. Faalogo. A lea la la mo involve loa leoleo. Ia o sao a directly i le faifeau. Fale faifeau ave le tusi samania. Ia avatu malaga aku ma le faamaonia ai o ia lea. Ia a ma lea la la i ai foi ma le loia sili. Lea la tuu le tatou faalogo la i ai. Lea la ave uma i le loia sili le isi vaega le la soo mai tua. O uiga la, a o le vaega lea muamua lea na lea na faapea ua leai e toe toe alu foi lea la toe alu foi le latou tusi samania. Lea la faatu sao o lau faalogo la i ai i le taeao nei, o sau le 20. Ona o lea ua aumai e faale vagana koe apili le faaiuga. Lea la koe apili foi le Malo. I lou uiga la faapea apili o le tulaga lena, aia e pei lava o le taeao lava lenei ia i le faafiafiaina o nai faafeagaiga nei, ona o lea ua maoti mai lava le faaiuga a le Afioga i le Faamasino ia Leota, ia ua faaleaogaina ia moliaga. A, ia o se itu e sa sa taumate e latou ia, pe o le a le iuga e oo i ai, aua e le faigofie ia nei mataupu e pei ona molia ai. Ia, ae sa, i le tulaga lea i le faamasino, ina e fai lava le auala a le faamasino latou i Tulafono, a, ae sa, a, o tulaga ia, ia fai lava ke fo pe a le faamaonia sources, a, ke fo pe a fai, o le faifeau, la o le faifeau, a, ia ai se manao lava e uia auala o le Tulafono. Leaga e tatau lava ona in order mea uma, a, i lalo o le Tulafono e le mafai ona e alu atu tusi faapea. O le matou system ua ou alu atu fesili ia Telesia, Telesia ia Siga, ia ona Siga loa lea, a, ituaiga mea faapena. E le mafai ona talia e le Faamasinoga ituaiga faamatalaga faapena. Ia, o lea la, o lea la tulaga lea la i ai le tatou faamasinoga, ia la amata ona loloto a, na la amata mea papau, ia la amata ona faasolosolo ina loloto. O lea la, lea la involve loa mea o leoleo, ia o e ave tusi samania o nai faifeau, ia ma la foi la tu malosi Loia Sili ma le latou loia e 50 ia, ia e isi faifeau le soo mai, ia ma toe faaopoopo ai foi ma faifeau ia ua dismiss, o le a toe apili, ia ma toe o foi e toe ave ai la tusi samania. Ia, o le a faifai lava o le a tele lava tupe lau tama o Alex, a, ia ma tele lava tupe a Alex latou, ia, e ma loia, ma loia, ia, ae faapena foi ma tupe a loia a le Malo latou, la tele latou tupe. Moni. Tusa o le vaega e le la manumalo i tulaga faapea, no, o la tele, o le vaega e le manumalo, o loia, lea la sasaa atu uma i ai Sa selesele i le va. Selesele i le va lea. Ia, so ia, ia ona o le galuega. Ia, ua le iloa ia le iloa fa fa. Tusa pe pepelo loia se i tulou. Ia, laga o laga na matafaioi o le finau i mataupu faapea. O au ia ia a fai a fai se mataupu e ave ai i tua e fai ai. Omai, omai, omai i Soalaupule i tua. Soalaupule i tua, ia ma faapea, okay, o le a fai, mea na tou te mananao ai. E ta te le faamasino. Aua e uma ai o tupe le alii lea. Ia ae si ai, o le a mea e fia mea totogi ai. Ia, e togitogi, ia lea la alu atu. Aua e sili lou togitogia o o, nai lo le alu i i, ae sau feaiga. Ia ona o le lua lea, le lua lea mea ou te gau ai, o le gau i i, po o le gau i o. Gau a ako. Gau a ako. Ia, tasi lena o tatou news ia na vaavaai atu i ai. Ia, ae o tulaga ia e sao ia Murray, na ua manumalo le faifeau na e 20. A faifeau ia, faifeau lava ia pito sili ona tetele latou lafoga. Ia ma, ma o latou ia pei o, o le toatele o taitai lea na i ai le afioga ia Tautiaga Senara, ia o Tavita Anesone, lea ua penisione uma le toatele, a, lea ua penisione o malolo, o lea na aloaia i le fono lea a Malua. Oi, ia, le, a. Manaia la ua le afaina la na faifeau la ua na ua dismiss. Ia, a o le, o masalo le afa o le fuainumera lea, ia o latou ia le tausinuu, pei ona i ai le failautusi, ia Vavatau, ia ma nisi, a. Ia, o nai tulaga lava ina i ai, ia e talatalanoa atu ai, ia, ou te le o au lava i se vaega, ia, ae pau lava o Like a neutral. Neutral. Like a natural. Ref, neutral ref au. Ia, ae pei foi ona i ai le mataupu. Ou te le o au ai se isi, ia, aua e i ai faifeau, faifeau a lenei aiga o lo o galulue. Ia, e i ai foi ia faifeau a le aiga, ia, lea e toatele faifeau. Ia, o lea ou te tu atu lava au ia i le talanoa atu pei ona i ai le faalogologo atu i le tulaga o le a oo i ai. A, e la oo i ai, o le a amata lava ona oo atu i le mea e gata ai le, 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 ae o i latou o le a manumalo ai, ia o loia, o le a tele latou tupe, amuia loia, a, wish, wish, wish. Ke iloa la. Wish, wish na, wish loia. Tusa o lea ua e encourage ina o ke alo faaloia. Loia, o lo tau sue ne, aemaise a o lo tau sue se loia a nisi, fai mai, ituaiga tausaga le i oi, le va o le 30 agai i le 40. Ia po o le 25 agai i le 40. Leaga e manao latou i se, aemaise lava loia tamaitai. Leaga e pei foi lea se advice faufautua ae mai. Ha, lau, e manaomia se fautuaga a lau afioga tamaitai loia i le tulaga lea. Ia, alu atu lau fautuaga. Ah. Ia, ia, pei o le tulaga lea e tatau ai ona toatele foi latou e tatau ona taumafai. Pau o le mea, o nei mea o loia, ia, e, e le teine sao se isi i le Malo o le Atua. Ah, aua Ia, e, e, e matua pepelo lava. Ah, ki hanga ai loa le mea sao. Ah, le fai atu ai. E sao la le loia huiga le koe Salamoa le mea ke mulimuli. Ia, kalosia ae Salamoa. Ia, Sao. Ia, ae a fai ae le se taimi Salamoa ai. Ia, no, ia, toatele o Tusa latou. le ua kanga whakamalosi au aku i loia i faafofoga mai, ko anga pepelo le kemi nei, ko e Salamoa le mea ke mulimuli. Ia, ki hanga, ia, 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 mea lea na i ai nei, na i le, na i le, i faifeau. Ki hanga i loa le loia, o faifeau sao lava lea o le nuu lea. A lea fai mai, E leai se faamaoniaga. O a faamaoniaga? O lea la a alu i le tagata le Aso Sa, e lako la, la e fai mai le lotu. A, o kikilo atu le sosa. Sosa lea, sosi. Faiga sosi so lea. O lau iloa mea o sosi, sosi tamako po se leaga mai. Pau le, pau le mea o le sosi, ia. O le a la ituaiga sosi pe sosi tamako pe, a, a o le tulaga ia o lea na suesue ituaiga sosi. Ia, a ia na e ua lava i Tulafono, e a o le mea ia ka laku le nuu lea na i le ka. E la le la le tausinuu mai, a la fai mai. E ke faamaoniaga o ai. Ia, a talu ai le leo e fa e auala i leoleo. Manatua le ave le tusi samania. Ua mafaufau o le sosi pe e taua i le vaega foi lele o le tau faaliuina mai o le upu faa-Peretania i le faa-Samoa. Pei la o le taeao nei i le seminar lea na ou fai atu ai i Talafou, le e-waste. A, ma ka talanoa loa ma le alii lea o Andrew lea McCarthy lea e coordinator, a, i le vaega a le SAB, le team a le SAB. Ia, i le latou foi taumafaiga i le tulai mai e le SAB e lalamua le poloketi lenei o se poloketi taua. Ou fesili loa ia Andrew, e iloa se faa-Samoa o le tou upu lea e-waste mai? A lea sue. Fai atu, mai la le tupe lea i lau toga faa-Samoa. O lau faa-Samoa na, Otaota e maua mai masini faaonaponei, uma. Otaota o E mafai ona toe recycle pe faaaogaina. Na masini faaonaponei mo otaota. Electronics, mea uma e aafia pusa aisa, le kio, a masini faaonaponei. Ai tau ai le otaota, ae le kau i o mea o lapisi. Leai, pei lava e manaia lava ma faaaloalogia le upu lena o le otaota. Mo le otaota o manu, i o lapisi. Leai, o la e iloa lava a tau loa masini o mea e malo e le, ioe. Ia, pei foi la tulaga, o tae le otaota, ia o le otaota o laau. Ia, vai ke faapea mea, o ke kae le otaota lale, ia, e ma sikaleki, a, mea o la kinifagu, a. E sao foi lau fa, lau fa, faaigoaina o le tulaga na. Ae ou te iloa au ia e le o, e toatele latou la e le o auai foi i lau faa-Samoaina. E pule lava latou ia, o ai lava lau faa-Samoa lena. A. Na maua la sau, sau taui mai le faa-Samoaina o le... E leai, o le tauiga o le ata o Andrew. Oh. O le tauiga o le ata. Ia na maua ai ma lau ata. Ia, mea sili lava maua le ata lenei aso. Ala, o le isi tatou news na vaai atu, ia, toatele nai tamaiti na i le tatou polokalame lea a le tatou, a foi le igoa o le tatou, foi le tatou faalapotopotoga lea. Toomaga. Toomaga mo e popogatia. Ia, e i ai nai tamaiti na na oo atu i Savaii, ia, lea sa o ane i ai, lea sa malaga atu i Peretania. Se fai te fa, koe faaemo mai po o le a le le tulaga sa i ai se tamaitiiti na lea sa malaga i Peretania. Manaia, manaia le fesili Mister Mago. Ia, aua foi latou o lea faatoa mafuta mai o le vaiaso ua mavae. Vaiaso atoa lea na malaga atu ai le afioga i le Peresetene ia Siliniu, ia aemaise o i latou o lea le vaega le case, lea e faia mataupu. Aua mo le silafia o le poloketi lea o lo o, o lo o faatupeina e le UNICEF. Na ave ai la nisi o tatou fanau ia ua sauaina i le tele o sauaga ogaoga ou te le fia taua. Ae taimua ai la ia Leilualino, e pei ona silafia, Leilualino ua logologoa i luga o upega tafailagi, ia i le lua i faailoga talu ai nei lea na o ai ma le Peresetene i Lonitona i Peretania, ia e ua filifilia ai mai i atunuu uma lea na tauva pe 100 motu. O Leilua lea ua filifilia ona e ese foi le auala na faaaogaina e Leilua ia e aveesea ai lona lotoita ma tiga na i ai i taimi o tuanai, aemaise o mea na faia e lona tama moni na ia fanau mai ai. O le vaega la lena pei ona alu Leilua malaga faatasi atu ai ma le Afioga i le Peresetene, ia lea na mafai ona feiloai atu ai le Berenice ia Harry, ia aemaise ia amuia Leilua ia ma le aiga tupu, ia ma lana faailoga lea pei ona tuuina mai e Malo o Taupulega po o le Commonwealth. Ia i le toe taliu mai la, ua atili ai ona toa le loto o Leilua e alu pea taimua i a tatou polokalame faalauiloa e tetee ai soligatulafono matagā ia e pei ona E vaai ai nei ua le asa se aso ma tulai mai pea taitolu, taifa, lima mataupu ua tumu ai le tatou nofoaga i Tuanaimato. O le vaega la na mafua ai ona malaga faatasi Peresetene o le o Leilua ia aemaise o nai fanau na fili mai lava nai fanau o le lotoa ina ia silasila ai foi ia le mamalu o le atunuu o lo alaala ma papaaao i Puleono i nisi o Ekalesia ma aoga tulaga lua ia i le faamalosiau a Leilua aemaise o lana finau ma le alofagia o ia e le Atua lea ua faasaoina ai lona ola. O lana foi lea lui, aemaise ai matua o la e nānā ia soligatulafono faapea aafia ai fanau teine. A le tele tulaga lea, ia, o se lesona foi na mo tamaiti uma lava, aemaise ai ia teine, fanau teine, ia aua lava ne i nofonofo ai ma aua ne i nanaina, alu e tau atu le faailoa atu uma, faataitai mai ia, e fai le musikeni. Leilualino. Faataitai mai ia Leilualino. Ae te iloa nei ia Mari, sa moe le, sa ou lako i o, moe le ma faatalanoaga ma le tatou Miss Samoa. Manaia tele. Tamaitai Sonia, Sonia Piva. Sonia Piva. Manaia ia o le faatalanoaga. O se taimi muamua lea ua ma feiloai ai ma le Miss Samoa in personal. Ah, le foi lele tilotilo mai, tilotilo atu. Ia, ia ma maua ai le faatalanoaga, fai atu ai le sau se i fai se matala. Ia, na fai a, ia, aua o se tamaitai foi e faalelei tele lana faa-Samoa. Faa-Samoa. Ia, na taumafai lava le te gagugagu gukiguki atu ai o pagupagu atu ai. Ia taumafai lava foi lele ia maua mai se tala foi lele o lona soifua. O i ina faatoa ou iloa ai foi, o le tamaitai faapea o ia i le taimi lea o Niu Sila, o vaai mai, o faapea o ia malaga mai Australia le tamaitai o Sonia, a, ae malaga mai sa malo i se Miss Australia po o Miss Sydney Melbourne, a, sa o ai lea tauva i nei le Miss Samoa. A lea faatoa iloa sa, ua leva ona nofo i nei, pe a ma le 2 tausaga, sa valevale i le 3 tausaga o nofo i nei ia le tamaitai. A, ia ona ona nofo i nei le tamaitai. Lea la e na tauva ai le i nei, local. Mea na tou fiafia ia, ona o le tulaga na lea sa tauva o i nei ua na iloa foi le manaia o i nei. A, o le tulaga la, ia o pei o le tasi na o mea me fiafia, o talanoa foi le isi o tuaa, si o tina ia ma Maria. Ia, o koka i se sau a si o tina e nofo i nei. Ia ona o le taumafaiga foi lele o le support ma le lagolago i si ona tama. Ia o le o vaega uma pei ona e taua i le matagofie tele le le o le isi itu taua tele loa pei ona taua e le tausala o Samoa lea ua o le tausala muamua lea Samoa ua fai sana faleofu i inei. Sana pisinisi. O le isi lea itu o lea ua fai Sonia Piva ma faataitaiga e uunaia tupulaga talavou ina ia finauina pea le itu tau pisinisi faaaogaina o taleni na aumai e le Atua ina ia saili ai seleni mo le lumanai. A, se tasi lea o vaega taua, ia o lea ua lagolagosua i ai e ia, ia si ona aiga e pei ona i ai ia i Samoa nei. Vaai atu lea ua tau iloa taua i tatou pisinisi alii a. Tele tele pisinisi. Pei o le pa, pei o le pa foi lea o lea ta te tua i luma ma ta tilotilo atu i o alii a. E aliso mai ai, o le tulaga lava lena e tau faalailoa atu lava tatou pisinisi ma nai a tatou kamupani aemaise lava le taimi nei o lea o le a le outou ia e malaga mai ia ae le tatou Motoga Complex mo tatou faletalimalo, tatou event, pena foi ma le MS Rental, ia mo sau taavale rent foi, pena foi ia ma le tatou Villa, Sky, Skyview Villas ma le tatou Well Venue, Manatua Ifo ia mo so o se faamoemoe, ia aemaise o le Fexco Company Limited, Samoa Limited, ia aemaise o le tatou faleaiga o le Cafe Laterano, ia ma le lagolago autu o tatou Tala Mai Samoa, le Arco Group, Arco Chemical, Arco Motor Mechanic, ma le tatou Manai Restaurant, le faagaloina le SAB, ia i lana foi lagolagosua, malo lava. Ia o nisi na o kamupani pisinisi o mafai galulue faatasi ina ia tuuina atu pea tatou faasalalauga i le afiafi ma le afiafi. A o iloa le tatou polokalame na, a o nisi na vaega taua pei ona matalatalanoa ai. Faatalofa atu ai ia latou lea faatoa mafuta mai, ia, ia Nua Maualuga, ia malo lava le faaalia foi o finagalo e tusa o mataupu e pei ona tuuina atu, ia e eseese lava tagata ma o latou finagalo ia i mataupu e le tutusa. Ia o nisi na o tatou vaega foi o mataupu e pei ona tuuina atu, te iloa toe maua se faaopoopoga i le taeao a taeao, ia ae mo le taimi nei mai ia te au nei, ia i lau pitolaau faamagalo se gagana o faapea ona le tautamalii i lau faafofogaaga, ia ae ou te iloa tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Faamanuia tele a le Atua i lau saiga o lenei afiafi. Faasoifua ia. Na, o le polokalame la, mea tau ni Mr. Gau, pea le tamaitai ia Maria Taylor, lea ou te feiloai i le aso taeao i le tatou taeao manino, ia pena foi ma le tatou tau afiafi, ia pe a pule alofa le Atua e aulia atu lou soifua e ma se ola vaivai. Ae manuia le taimi nei po i malologa, tatou toe feiloai, tofa soifua. Faamavae atu la le tatou pese lea fai mai, se faamaoni, taumafai tatou e faamaoni. Faamaoni. Faamaoni mai. Ma le Nato Brothers, mai, se alofa ia se faamaoni mai soli. Soifua! O le nuu o le faamaoni. Le tautino sa taufai Po o fea ea a taunuu ai A o upu lava na e tautala ai Se ua taleo sole o le mea a fai Ua ou iso foi i pepelo e te lako mai Talila va mafatia E te le i moe mai foi i le fale anapo O le ala lea e faanoanoa ai lou loto Ta'u mai pe ai se isi Faapea ou te le iloa au mea le fai Ae a fai e leai Ia faamolemole ia faamaoni mai Na e fai mai sa e le fale o lau A o lea sa sue mai oe anapo Iloa la e au po o fea o i ai le sao Se o tama ona sole i nei mau pepelo Ta'u mai pe ai se isi Faapea ou te le iloa au mea le fai Ae a fai e leai. A o lona pele ua mafua. Taʻu mai BNCC. Faapea ou te lilo au mea me fai. Ae a fai e leai. Ia faamolemole ia faamaoni mai. Taʻu mai BNCC. Faapea ou te lilo au mea me fai. Ae a fai e leai. Ia faamolemole ia faamaoni.